mga panginot na barata. 200,000 pisong kandidat nin Cebu, nasamsam sa Masbate Port. Pasahero arestado. Tuloy rino sa banggaan ng tricyclasin motorsiklo sa siyudad ni Legazpi. Walong employer nasampulan sa race campaign kan SSS sa Daragalboy. Asin, tabang Bicol Tindog Oragon Relief and Rehabilitation Caravan kanako Bicol Port List matrayumpo. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Biyernes, Nobyembre 22, taong 2024. Sa detalyes, 200,000 pisong kantidad nin Cebu nasabat sa sarong biyahero sa Mobo Port sa Masbate sa tabang kan sniffing dog kan PNP. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Sa tabang kan drug sniffing K9 dog kan Mobo Municipal Police Station K9 Unit, nadiskubre sa sarong biyahero sa Mobo Port sa barangay Pinamarburan, Mobo Masbate, ang bitbit kaining 14 pedasong heat cell transparent plastic sachet ng pigtutubo na shabu na nagkakantidad ng 262,500 na may gabat na pukomas o menos 75 gramo. Sigun sa tagapagtaram kan Philippine Drugs Enforcement Agency Bicol na si Carlo Fernandez, alauna 5 kasud manghapon kan madakop ang lalaking drug courier mantang nagkukonduser ng K9 inspection as in profiling sa mga pasahero ang otoridad. Bali po, habang po nag-regular K9 inspection po tayo, kasama po natin dito po yung K9 team ng Mobo Police Municipal Police Station. Sa loob po ito ng isang bus na kabababa pa lang po ng ferry boat. Nag-inspection po tayo at yun na nga po, naamoy po ng ating mga K9 detection dogs ay narcotics drug detection. At yun na po, nang in-inspect natin yung bag ng isang pasahero po ma'am, yun, nakuha po natin. Naging matrayong pumanan operasyon, hulikan pinagsararong puwersa kan Pedaya Masbate Provincial Office, Masbate Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Mobo Municipal Police Station, Philippine Coast Guard Substation, asin Masbate Provincial Police K9 Unit. Gusto ko lang paabot po sa tuyang komunidad na kami po nagpapasalamat sa mga tabang nito sa pagtauning informasyon. At hindi po dahil sa mga holidays na po, nagpapahingalo kita. Dahil po, sunod-sunod po sa tuyang mga operasyon ngunyan. Seryoso po talaga ang PDEA RO5 sa tuyang misyon na linigan lang sa tuyang kabikulan sa droga. At indo po sa ating mga kapwa Bicolano, ay agad na lang po ang tabang lindo na matapabot sa mga informasyon para po ma-maximize na po ang sa tuyang mga efforts at resources. Salamat po. Nasa kustodiya ng mga Pedaya ang sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Tulong persona irido sa salpukan ng tricycle asin motorsiklo sa syudad nin Legazpi. Pag-overtake kan tricycle, pigtutok dong kausa kan insidente. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Jesus Marusep. Sa cellphone videong ini, may hilingan sarong daing malay na motorista mantang nakasubsob sa inuta na porsyon kan sarong tricycle. Sa tinampong sakop kan Sitio Tiko-Tiko, Barangay Humapon, Legazpi City, hapon kay ning Nobyembre 20. Binisto ang motorcycle rider na si Marco Esquivel, 34 anyos, asin residente kan Barangay Bunga, Legazpi City. Mantang binisto man ang driver kan pribadong tricycle na si Sebastian Alcazar, 58 anyos, asin sa iyang lunad na si Carmen Alcazar, 56 anyos, na residente kan Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Susog sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, nag-overtake ang driver kan pribadong tricycle sa sarong behikulo hasta sa masakop kaini ang linya kan motorsiklo na napasiring kuta sa Barangay Buenavista na nauli sa indang pagkakadiskwido. Pagka ganito po, malino naman sa natin, sa pinangyarihan na nag-overtake siya and ibig sabihin nag-encroach po siya doon sa lugar kung saan po ay nandun naman po yung lane ng single motorcycle. Nagluluwas man sa investigasyon na ang driver kan pribadong tricycle ang may kasalanan sa insidente. Well, yung paalala ng PNP Legazpi ay hindi po tayo nagkukulang. Pagkus ay halos paulit-ulit po tayong mga paalala na mag-obey po sa mga road sign na traffic natin dito sa Legazpi para maiwasan po ang anumang aksidente.
And lalo pa kung nakainom, lalo pong bawal. So basta mag-observe lang po tayo yung mga pinagbabawal po ng Land Transportation Traffic Code. Sa presente, padagos pang pigbubulong sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang mga motorista. Huli sa mga nasa parnindang lugad sa manlain-lain na partekan sa indang hawak, mantang nakaluwas naman sa ospital ang pasahero. Pwede sir na mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to damage to properties and driver kan pribadong tricycle. Para sa mga baretang, Tatak Bicol. Angeline Dagta. 8 delinkwenteng employer sa Daraga Albay nasampulan sa race campaign kan SSS kasubagong aga. Obheto kan aktibidad aramon sa report ni Angeline Dagta. Nagkasarin run after contribution evaders o race activity and social security system sa nagkapirang delinkwenteng employer sa Daraga Albay kasubagong aga. 8 establishmento ang binisita kan SSS sa naunang bitan na banwaan asin tinauan ni notices of violation. Kabali sa mga nasampulan iyon sarong bakery, hardware, water refilling station, food house, driving school, tindahan nin medical supplies, manufacture nin glass products asin iba pa. Sigun kay Jogar Tosok, ang branch head 2 kan SSS Legazpi City Branch, ang mga empleyadong ini ang daing nagbabayad kan kontribusyon kan sa indang mga empleyado, kaya obheto kan aktibidad na maipagirumdom sa mga employers ang sa indang mga obligasyon. Purpose po nito ng race activity ng SSS ay upang yung maipaliwanag, paabot doon sa mga concerned na employers na pinupuntahan, tulad ngayon yung 8, maipaabot sa kanila na importante yung pag-comply sa SSS. Po sa mga employers, ipakita po natin yung pagmamahal para sa ating mga empleyado. I-report po natin sila. Once kasing mag-umpisa na sila magtrabaho, kailangan i-report. So, i-report po natin. Pag kinakaltasan na po natin sila ng sweldo, ibayad po natin sa SSS. Yan po ang tunay na pagmamahal. Bakit? Kasi pag inihulog natin yung dapat ihulog sa SSS, yun din ang basihan, yung contribution na mapopost sa computer system ng SSS, yun po ang basihan ng benepisyo nila. 15 aldaw ang pigtaong palugit sa mga nasampulan na employers nga ni tauman aksyon o kasimbaganan sa indang naging bayolasyon. Procedure-wise, if still, despite receipt of this notice of violation na nag-state na they have 15 days na mag-comply, failure of such compliance, i-refer po to ng branch sa amin, sa legal department, for issuance ng demand letter. So still, sa demand letter, may additional na naman niya na 10 days. So very clear naman tayo, yung SSS talagang binibigyan ng chance and opportunity yung mga employers na makapag-comply. So worst comes to worst, still if sa demand letter hindi pa rin nakapag-comply, ma-refer na po siya for case filing. Mag-file na po ng complaint before the prosecutor's office. Mientras tanto, uminabot sa 1,293,961 pesos and 24 centavos ang delinquency sa mga naunang bitan na employer kung saan 63 na empleyado ang naapektaran. Nakatalaan man nagibuhon sa enot na simana kan Disyembre ang masunod na race. Para sa mga baretang, Tatak Bicol. Angeline Dagta. Manlain-lain na electric cooperative sa nasyon, nagtatarabangan ngunyan nga ni maibalik na ang supply nin kuryente sa Catanduanes na labing nirapado kan bagyong Pipito. Si Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Nagbilog na nin Task Force and Bicol Electric Cooperative Association Incorporated o BECA nga ni makatabang na mapadali ang pagbabalik ang supply nin kuryente sa Catanduanes makalis na rapadon kan bagyong Pipito kan nakaaging Sabado, Martes, Nobyembre 19 kan magpasiring sa Catanduanes ang 49 linemen hali sa manlain-lain na electric cooperative sa rehiyon nga ni ipuuna na ang pagpapakarikan mga naraot na linya nin kuryente. Kabali sa Task Force kapatid for Super Typhoon Pipito ang Masbate Electric Cooperative, Sorsogon Electric Cooperative 1 as in 2, Camarines Electric Cooperative 1 as in 3, Camarines Norte Electric Cooperative as in Albay Electric Cooperative. Mga linemen po na matabang po duman as part of our Aleco Task Force kapatid Super Typhoon in the province of Catanduanes. Meron kaming 9 workers na sumama doon sa Bicol Electric Cooperatives.
Mientras tanto, nagbiyahe naman kasud mapasiring sa Catanduanes ang 155 dugang na puwersa hali man sa Federation of Rural Electric Cooperative of Oprecor 8 sa nasyon ngani mas mapadali pang lalo ang pagbabalik ang supply ng kuryente sa naunang bitan na probinsya. Pira sa mga inian gikan sa Doleco, Leyeco 2, 3, 4, 5, Soleco, Beleco, Samelco 2, Isamelco 2, asin Norsamelco. May pigpadarama ng mga kabuhanan Association of Southern Tagalog Electric Cooperative o ASTEC, Quezelco 1 asin 2, Fleco, Batelic 1 asin Ormeco. Katuwang man girare sa inisyatibong inian Aleco. Sa rest assured po na ang aming kooperatiba at ang mga kooperatibang bumubuo sa Bicol Electric Cooperative Association or BECA ay nandyan po nakikipagbayanihan para matulungan kayo na maibalik ulit ang normal na supply ng kuryente. Mientras tanto, basado sa datos kan Office of Civil Defense Bicol, nagkapit ang porsyon sa Verac, San Miguel, asin Bato Pasanaan na suplayan ng kuryente sa presente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena. Tabang Bicol Tindog Uragon Relief and Rehabilitation Caravan kanako Bicol Portalist matriumpo. Asin Baguio City Fresh Farm and Local Products, pigtampok sa kadiwa ng Pangulo Salboy. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kanako Bicol All TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Mga pamilyang nawa ranin harong makalihis naman rapado ang bagyong Pipito sa Catanduanes. Nagahagad ngunyan nintabang. Si Hercules Barbacena sa bilog na istorya.
Binisita ni Nanay Rosemary Farahakan Barangay San Antonio, Panganiban, Catanduanes ang narapak nindang harong makalis ang panarapado kan Super Typhoon Pipito sa indang isla kan Sabado, Nobyembre 16. May panghihinayang man, alagad ako niya nadaan pangyayari. Istorya niya, anom na aldaw na sindang nasa evacuation center. Aminadong masakit ang buhay bilang bakwit, lalo na bilang solo parent. Alagad kay puha niya daang magpakatatag para sa iyang tulong aki. Kakapanghina po talaga, sir. Kung tingnan mo po yung nangyari sa amin, sir. Sa ngayon, wala po kami tinutuloy. Nakikituloy po kami dito sa church. Napapaluha man si Nanay Josephine Alcantara kan Barangay Alinawan parehong Banwaan, makalihis mawaaran manin harong huli kan bagyo. Mapagaldaan na pagparaisip-isipo na nawara nin garubulaan sa inang mga pinagalan asin mga naipundar. Gusto ko man na maghagad man lamang tabi ning tuwang o ayudad to na maano man lamang tong among problema. Narato, grabe sa pagtiyos tabi, sir. Hindi ko naaramsan ng gapadar patabi mga kami, sir. An kamugtakan ni Nanay Rosemary at si Nanay Josephine, dahil man nararayo sa sitwasyon kan iba pang residente kan probinsya. Nadikit-dikit man na pigpipilit na makabuhat, makalis na padapaon kan uminaging bagyo. Sa paglibot kang news team, sa man iba-ibang mga banwaan na pinakalabing nirapado kan bagyo, siring kan banwaan in Pandan, Viga, Bagamanok, San Miguel, asin Karamoran, Dakulman ang nawaran in Istaran. Ang mga apektadong residente ang nagtitinirpahas tangunyan sa man iba-ibang evacuation centers. Grabe ang hangin daraning bagyo. Oo. Ako nga ni, nagsilong na lang sa duwang katring yan, oh. Sa ibong nga kadipisilan na winalat kan bagyong Pipito, positibo ang mga apektadong residente na malalagpasan nindaan krisis na ini. Runa kung pagtatarabang kan mga nanunungdan, asin matawan heraram na atensyon kan gobyerno nasyonal. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena. Congressman Elizalde Co kanako Bicol Party List as in House Speaker Martin Romualdez pinanginotan ang relief operation sa Bicol Region kasudma. Sir Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Sabay na binisita kasudma inda ako Bicol Party List Representative Elizalde Co as in House Speaker Martin Romualdez ang probinsya ng Catanduanes na labing na danyaran kan Super Typhoon Pipito kan nakaaging Sabado, Nobyembre 16. Kasabay kan pagbisita kan duwang opisyal, an pananauman in manlain-lain na asistensya asin pakonsuelo sa mga apektadong namamanuaan kan isla. Arog ang kakanin vendor na si Nanay Marites kan Barangay Gugun Centro Vera Catanduanes na pira sa kadako na natawan in food packs. Labi ang sayang pasasalamat sa narisibing food items. Lalo pa taday pa lamang da siya nakakapunpuon magtinda na sulamenting pigkukwaan niya nin income. Ngani daw papaano makatabang sa sayang esposo na sarong padjak driver. Kadagdag naman sa paggutom. Marayon man po na makaigwa kami. Nagugutom na talaga kami, sir. Ang trabaho ng agom ko, prapadyak lang po na. Natawan man in food packs as in modular tent ang residenteng si Daisy Oche na nawaran man in harong hulikan bagyo. Pumunta kami dito para makakuha man lang kami ng pangtayo sa bahay. Kasi po, wala na po akong single parents na lang po ako. Tapos 5 yung anak ko. Kaya po, po namin dito na para makarating kami, makakuha man lang kami pang patayo ng bahay. Apera sa pigdataong food packs as in modular tent na nauman ang bisita ng cash assistance, construction materials, tamong as in iba pa. May mga pakonsuelo man, arugan paraffol kung sa indarakulang papremyo, an pigpanao. May refrigerator, washing machine, smart TV, rice cooker, electric fan as in kadakol pa na iba. Sobrang ugmata ba, sir? Sobrang ugma. Maski ilagyan kita ng bagyo, maugma siyempre ta nakakuha man kita ng swerte. Naawat-awat kumanang yang at magkaigwa kay ni. Sa ako Bicol Party List, padagos na po ang pagtuwang sa mga tao na nasalanta ng bagyo. Aram ko man po na kadakol kamong natutuwangan. Salamat po sa Bicol Party List. Asigurasyon kan duwang opisyal na pelming handa sinda sa pagtabang, lao manda ninda ang pagbangon kan Kabikolan. Pag-ugal sa atin ang una-una po, malasakit sa ating mga kababayan na especially po Bicol, malapit po kay Speaker ang puso sa ating mga Bicol, Oragon. Tinatanong ng Speaker kung bakit Oragon ang ganda tayo. Kahit na tayo binabagyo, tayo po'y Oragon pa rin. No? We stand still, very resilient. At siyempre naman, ako po,
bilang leader ng House of Representatives, handa kami mag-lingkod at simple at makinig sa mga hiningi po. Kaya nagaro kahit kami dito, kung kailangan niyo ng gobernador, huwag kayong dalawang isip, pagkakulin sa atin, kaya buong gobyerno, buong administrasyon ng President Ferdinand Marcos. Mientras tanto, makalis ang pananaon ng asistensya sa Catanduanes sa Albay, pigbisita man kanduang opisyal ang probinsya ng Camarines Sur para manauman nin mga asistensya para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena. Manlaylay na produkto hali sa Baguio City, pigtampok kasudma sa kadiwa ng Pangulo sa Camalig Albay. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Manlain-lain na produkto kan syudad din Baguio ang pigtampok sa kadiwa ng Pangulo on Wheels sa Kadiwa Trading Center sa Albay Provincial Agriculture Office sa Camalig Albay kasuudma Nobyembre 21. Sigun sa opisina kan Department of Agriculture Cordillera Administration Region, obheto kan programa na mas pakusugon ang partnership kan duwang local government units na parehong maawot na makatabang asin mapromoter ang mga produkto kan local farmers. Advantage natin sa mga maliliit na buyers ay yung access nila doon sa mga bagong supplier na at least magkaroon naman sila ng bargaining power para makapagsimula din sila ng mas maigi. Sigun kay Deverlyn Nabor, ang linkages focal person kan Albay Provincial Agricultural Office o APAW, sa tabang kan aktibidad madudugangan ang supply nin pagkakanserhiyon na pira sa agyat ngunyan sa Bicol Region makalisan panrapado kan Bagyong Christine asin Super Typhoon Pipito. Abot kaya man ang presyo kan mga produkto kaya asyerto ng gada ang makakabarato. Na kumbaga kung ano po yung mga produkto sa norte, sa La Trinidad, although kumbaga ang norte po is binagyo rin, so helping each other kahit sa kabila ng lahat na dinilubyo or kumbaga nagkaroon tayo ng iba't ibang mga bad weather condition, nandito po ang mga taga Baguio para patulungan tayo na mabigyan po tayo ng supply kasi kung mapapansin niyo po right after the Typhoon Christine, wala po talagang Baguio gulay. So, same with the Pipito, very minimal po yung pagpasok ng mga agri-products from the north. So, ngayon po nandito po sila para po, kumbaga sila na mismo ang magdala po ng mga produkto nila like repolyo, sayote, sibuyas, bawang, which is the basic commodities or basic needs po ng ating mga konsumidores. Mientras tanto, antas na pigdara sa Albay, inot ng pigdaraan kadiwan Wheels kan Baguio City sa Camarines Sur, partikularmente sa Nabua, pili Asinaga na pinakalabing naapektuhan kan Bagyong Christine. Ang kadiwan ng Pangulo program sarong inisyatibo kan Gobyerno Marcos nga ni mataawanin pagkakataon ng mga parauma, asin sa radit na negosyante na maibentaan sa indang produkto sa mga tios na Bicolanos sa abot kayang presyo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. 33 na aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat, asin happy weekend.